오늘 본문은 그 안디옥 교회의 탄생의 이야기를 우리가 보고 있는 장면이죠. И сегодняшнее слово как раз то слово, где касаемо антиохийской церкви. 초대교회가 중요한 시간표를 맞이했는데 그 시간표는 위기라고 하는 시간표를 맞이했습니다. И ранее церковь сейчас встретилась с кризисом. 그러나 그 위기는 도리어 안디옥 교회를 탄생하는 전환점이 됐던 거죠. Но именно этот кризис стал тем поводом, чтобы новая антиохийская церковь возродилась. 그래서 오늘 본문의 말씀을 살펴보기 전에 먼저 좀 점검할 게 좀 세 가지가 있어요. И нам необходимо проверить три аспекта. 그 첫째가 뭐냐면 우리가 신앙생활을 한다고 하는 것은 사실은 어떤 의미에서는 굉장히 위기를 전제한 것이다라고 보셔야 됩니다. И первое говорится, то, что мы ведем сейчас верующую жизнь, в какой-то степени мы сейчас готовимся к кризису. 자, 마태복음 10장 16절 한번 읽어볼까요? И давайте рассмотрим от Матфея. 그 예수님께서 제자들을 보내시면서 하셨던 말씀인데요. И Иисус, когда отправлял своих учеников, Он сказал им так. 한번 말씀을 봅시다. Прочитаем. 보라 내가 너희를 보냄이 양을 이리 가운데로 보냄과 같도다. 그러므로 너희는 뱀같이 지혜롭고 비둘기같이 순결하라. 이렇게 말씀했어요. И здесь так написано, если вы прочитаете. 여러분들은 구원받은 하나님의 자녀니까 양이라고 할 수 있겠죠. И так как вы Божьи чада, мы можем рассмотреть, что мы все являемся как овцы. 근데 이리가 있는 곳에 간다 이 말은 무슨 말일까요? А что это обозначает туда идти? 우리의 신앙을 위협하는 일들이 굉장히 도처에 있다라는 얘기예요. Говорится, что есть те вещи, которые будут нам мешать. 뭐 이것은 단순히 어떤 뭐 나를 막 괴롭히는 사람을 염두에 두고 하는 표현은 아닙니다. И это здесь не говорится касаемо человека. 물론 그것도 포함되겠습니다만은 일이라고 하는 것은 우리의 신앙을 근본적으로 흔드는 여러 가지 요인들을 말하는 거예요. И здесь говорится о нескольких таких пунктах. 생각지 않게 신앙생활하면서요 교회 안에서도 사소한 일에 우리가 갈등하거나 시험 들면 그것이 나에겐 일이처럼 좀 공격하는 것이라고 할 수 있어요. И бывает, что внутри церкви могут быть какие-то конфликты. Это для меня сможет стать выгодой. 그러니까 우리 신앙생활하면서 이런 일들이 종종 일어나거든요. И когда мы ведем верующую жизнь, такие дела не происходят. 그러니까 어떤 사람이 일이다 이게 아니고 내가 어떤 말들에 걸려 넘어지면 사실은 나는 어떤 그 영적인 어떤 그 도전 앞에서 내가 지금 이렇게 상처를 받고 있는 것이다. И здесь говорится, что человек получает раны. 그러니까 어떤 사람은 예사로 한 말인데 나한테는 그게 굉장히 상처받는 경우도 있거든요. Бывает, что вроде бы не такое слово, но человек получает раны из-за какого-то слова. 그 말한 사람은 그냥 예사로 한 말이었어요. 그러니까 그 사람을 뭐 미워하고 그런 게 아니라 그 말이 나한테 확 비수처럼 꽂히면 사실은 지금 나는 이리한테 지금 딱 잡혀버린 것이다라고. И бывает, что человек начинает размышлять и над этим словом, которое сказал человек. 이런 일들은 신앙생활하면서요 많이 일어납니다. И такие дела, конфликты, они происходят, пока мы ведем верующую жизнь. 뭐 이렇게 목사님들끼리 그냥 뭐 평상시는 얘기 안 하는데 이번 이렇게 같이 한 2주간 같이 있다 보면 이제 교회 안에서 일어난 작은 일들 이런 얘기를 서로 이렇게 하는 계기가 있거든요. И бывает, что среди пасторов мы друг с другом обсуждаем те события, которые в церкви иногда происходят. 그 중에 이제 그 목사님들 본 교회에 있었던 얘기는 아니고 그냥 지나간 우스갯스러운 얘기로 이제 주변에 있었던 교회 얘기 중에 하나가 뭐냐면 주방에서 식사하는 문제로 싸운 교회들 이렇게 얘기를 간혹 우리가 이제 같이 밥 막 해 먹었거든요. 이번에 가서 밥 해 먹고 우리 최 권사님이 준 그 반찬 때문에 아주 고생 없이 재밌게 우리 밥 해 먹고 했는데 이제 하다 보니까 이렇게 재미난데 왜 이거 싸우는지 모르겠어. 그러면서 이제 우리가 그 얘기했는데 그 주방에서 막 싸움 났다는 거죠. 그러면 그거는 이리한테 걸려든 거예요. И есть некоторые пастора, которые говорят о тех конфликтах, например, в какой-то церкви, из-за того, что не хотели в каждое воскресенье готовить, верующие между собой ругались, и поэтому кухню в церкви закрыли. И на этот раз на поездке мы с пасторами об этом немножко вспоминали и обсуждали. 예, 마태복음 10장 36절에도 이런 말씀이 있습니다. И от Матфея есть такое слово, 사람의 원수가 자기 집안 식구니라. что враг человека — это его семья. 이게 뭐냐면 내 신앙생활 하는데 결정적으로 나를 무너뜨릴 수 있는 것도 가장 가까운 데서부터 공격당할 수 있다라는 얘기예요. И это говорит о том, что когда я веду верующую жизнь, что меня может атаковать самое, кто рядом, это может быть близкий мой человек. 여기서 원수 이 말은 막 서로
얼굴도 보지 않고 막 이런 이런 인간적인 의미의 원수가 아니고 내 신앙을 무너뜨리는 요인들을 말하는 겁니다. Об этом враге говорится не тот, который рядом именно со мной, а о тех некоторых вещах, которые могут помешать в моей верующей жизни. 이런 위기들은 우리가 신앙생활하면서 겪게 되는 것들이라는 거예요. И такой кризис, пока мы ведем верующую жизнь, да, мы можем проходить через них. 이것을 이제 베드로전서 5장 8절로 9절에서 베드로는 뭐라고 하냐면 우는 사자처럼 믿는 사람들을 무너뜨리려고 하는 것이다. 이렇게까지 표현했어요. И от 1 Петра Петр сказал так, что как плачущий, рыкающий лев ищет кого поглотить. 그러니까 누구든지 예외 없습니다, 사실은요. И нету ни одного, который бы не считался бы. 목사님들도 보면은 이제 가정에서 어떤 그 말 한마디 때문에 상처받고 막 낙심하면 그게요 원수가 집안에 있었던 거지요. И если пастора тоже получают такие раны, потому что тоже человек. 그게 무슨 가족이 막 원수가 됐다 이 말이 아니라 내 신앙을 무너뜨린 결정적인 어떤 것들이 내게 만들어진 걸 말한다는 거죠. Здесь говорится не то, что моя семья, это мой враг, а среди этого всего есть то, что мешает. 이때 우리는 뭘 선택할 것인지 하는 거예요. И говорится, что в это время что мы должны выбрать? 그 문제 속에 하나님의 숨겨진 계획을 찾아낼 수 있어야 돼요. И внутри этих проблем мы должны выявить Божий сокрытый план. 그렇죠. 그러니까 주방에서 어떤 일이 생겼다 그러면 뭐 누가 안 도와준다, 협력 안 한다 이렇게 한 게 아니라 여기 하나님 계획이 뭐지라고 질문해 봐야 돼요. И, например, если на кухне такие проблемы, нужно задать собой вопрос, почему Бог допустил такую проблему в церкви? 그러면 생각지 못했던 많은 응답들을 받을 수 있습니다. И поэтому люди могут получить те ответы, о которых они задуматься не могли. 그래서 우리가 정말 교회를 사랑하는 마음이 좀 부족했구나라든가 우리가 서로 좀 협력해야 되겠구나 뭐 이런 여러 가지를 응답을 받을 수 있겠죠. И мы же можем получить такие ответы, оказывается, Господь желает, чтобы мы любили друг друга. 그러면 하나님이 그 질문에 답을 주신다는 거죠. Говорится, что Бог даст ответ на этот вопрос. 그래서 교회가 든든히 서지면은 우리의 미래는 아주 하나님께서 큰 축복으로 응답하실 줄로 믿습니다. И я верю, что если наша церковь будет стоять твердо и крепко, то Бог будет нас в будущем нам отвечать. 그래서 평상시의 영적 상태를 어떻게 유지하느냐가 답니다. И поэтому очень важно в будние дни, какое наше духовное состояние. 이게요, 이 군인들도 평상시에 훈련이 잘 된 군인들이 전쟁이 일어나면 거기에 즉각 대응할 수가 있거든요. И если даже солдаты, они в будние дни будут наготове, то во времена, когда будет война, то они будут уже наготове. 근데 평상시 훈련이 안 됐다. 그러면 이제 그건 심각한 문제가 오는 거예요. А если солдат в будни обычно не подготовился, то будет это станет большой проблемой. 그러니까 평상시 잘 몰라요. 위기가 왔을 때 평상시 어떤 상태에 있느냐에 따라서 그 위기를 이겨내는 방법이 다르다는 거예요. И важно, в каком состоянии человек находится в будние дни. Только тогда, когда будет приходить кризис, он будет знать, как его решить. 이번에 그 러시아하고 우크라이나 전쟁을 보면서 사람들이 굉장히 의아해하는 게 있었죠. И на этот раз, смотря люди на войну с Украиной, с Россией, они же говорили так. 그 러시아 사람들도 지금 의아하게 여기는 것 중에 하나래요. И то, что сейчас россияне говорят такое. 크림반도를 러시아가 차지할 때는요. 정광석화처럼 바로 됐거든요. 피 한 번 안 흘리고요. И давным-давно, когда они еще не выливали ни одну кровь. 그리고 나서 한 10년 정도 지난 거예요. 그리고서 이제 돈바스를 침략하러 갈 때도 옛날처럼 그럴 줄 알았는데 이건 의외였던 거예요. Они думали, что они могут и Донбасс завоевать, но для них это было так. 그 얘기를 그 원인이 얘기하더라고요. 그 크림반도 처음에 러시아가 침략할 때는 우크라이나가요 안에서 내분이 맨날 싸우라고 군인들도 아무 훈련도 준비도 안 돼 있었던 거예요. И когда Россия завоевала Крым вначале, получается, внутри Украины солдаты еще были не подготовлены. 그러니까 러시아군이 오니까 군인들이 다 도망가 버렸어요. И получается, все солдаты сбежали. 근데 10년 지난 후에는 완전히 입장이 바뀌었던 거예요. Но после 10 лет полностью изменилось. 왜냐하면 그때 크림반도 그 된 걸 보고 이 우크라이나가 정신을 차린 거죠. И посмотрев на ситуацию с Крымом, Украина, получается, пришла в свои 그래서 чувства. 매일 훈련을 했대요. И получается, они сказали, что они каждый день 특히 подготавливались. 미국 이런데 이제 그 최첨단 그 군사 기술을 익혀가지고 군사 교본도 다 바꿨대요. 옛날 러시아식이 아니라 완전 유럽식, 미국식으로. 그리고 계속 연습을 했다는 겁니다. Говорится, что в Украине солдаты начали специально подготавливаться
그걸 러시아가 잘 몰랐던 거죠. А Россия, получается, об этом не 저 사람들이 знала. 평상시에 이렇게 준비를 하고 있었다는 거예요. Россия не знала, что внутри Украины они в обычные дни 그리고- на готовке. 10년 전 생각하고 딱 들어가 보니까 이건 아닌 거예요. И после 10 лет они хотели завоевать эту землю, но не получилось. 평상시 어떻게 준비됐느냐가 그렇게 중요한 거예요. Поэтому важно в обычные дни, как человек подготовлен. 우리도 마찬가지예요. Мы тоже так. 평상시에 영적 상태 준비가 안 돼 있다. 위기 오면요. 속수무책으로 무너지게 돼 있는 거예요. И если в будние дни наше духовное состояние не подготовлено, то когда приходят проблемы, мы начинаем впадать в это. 그래서 우리가 평상시에 오직 그리스도로 정말 행복한가? И поэтому в будние дни счастлив ли я только со Христом? 하나님 나라가 임하는 것에 대한 확신이 있는가? Если у меня уверен в том, что Божие Царство снизосходит, 성령의 역사와 증인의 삶에 내가 가치를 두고 있는가? имею ли я ценность в движении Духа Святого? 이게 24 된다면 그 사람은 어떤 경우에도 무너지지 않을 겁니다. Если 24 часа это получается, то что бы ни было, этот человек не будет колебаться. 사실 여전도에 어떻게 해야 뭐 감당합니까? 이거는 사람이 많고 경제력이 있고 그거 가지고 되는 건 아니에요. По правде, женская наша команда не получается это, когда много денег или нет. 많은 사람들이 이런 생각하잖아요. 우리 교회에 좀 돈 많은 사람이 있으면 좋겠다. 그게요 굉장히 위험한 생각이에요. Есть же люди, которые думают, было бы хорошо, если бы в нашей церкви был человек, у которого много денег. Это опасно. 경제력이 많은 사람이 있으면 그만큼 헌신하겠죠. Конечно, если человек чем больше имеет финансов, чем больше он будет пожертвовать. 이제 꼭 나쁜 것은 아닙니다만 그러나 헌신하지만 그게 의존하게 되면 그 사람의 영향력과 그 사람이 움직이지 않으면 아무도 안 할 겁니다. Конечно, это неплохо, я не говорю так. Но будет плохо, если человек, мы будем взирать только на этого человека. 그러니까 사람에게 의지하면요 나중에 결국은 문제 옵니다. И если взирать только на человека, в конце концов придут проблемы позже. 역사는 돈 많은 사람, 능력 있는 사람에서 역사가 움직여진 적이 없어요. И действие, этот мир не двигался только за теми людьми, у кого было много денег. 연약하지만 하나님을 정말로 의지하고 사랑하는 사람에 의해서 역사는 바뀌는 겁니다. И действие меняется тогда, когда человек через человека, который вместе с Богом. 그 여전도에 여러분 기억하세요. И поэтому я желаю, чтобы наша женская команда в церкви запомнила. 그 3만 원 내는 것이 어떤 면에서는 어려운 사람도 있을 수 Да, 있습니다. в какой-то степени каждый месяц приносить по $30 в команду может быть 그러나 тяжело. 그게 의미를 담고 같이 있게 기도하고서 나면 그건 큰 역사를 이룰 것이라고 Но 봐요. если в молитве это приносить, то Господь будет по-большому отвечать. 평상시의 영적 상태가 중요한 겁니다. Очень важно духовное состояние в будние дни. 그럼 하나님은 25의 응답으로 인도해 가시겠죠. И Бог будет вести вас ответом 25. 이건 결국 영원이라는 시간으로 우리를 이끌어 갈 것입니다. И Господь нас приведет к расписанию вечность. 자, 그러면 이제 분명히 우리에게는요 몇 가지 역사가 일어나는 겁니다. И получается, в нас будут происходить такие действия. 이 초대교회를 보면은 바로 이들에 의해서 그들이 교회를 든든히 세워가는 중심적인 사명자들이 된 거예요. И в ранней церкви это стали теми предназначенными, которые ставили твердо церковь. 자, 그런 중에 오늘 본문에 보니까 안디옥 교회의 탄생의 배경을 볼 수가 있어요. И в сегодняшнем местописании, где 11 главе, мы можем увидеть рождение антиохийской церкви. 19절에 보니까 그때의 스데반의 일로 일어난 환란으로 말미암아 이렇게 나왔어요. И в 19 стихе говорится об этом. 전도자가 복음 전하는 사람들에게 이런 환란이 올 수 있습니다. Конечно, такой хаос может прийти благовестникам. 우리가 적당히 하면요 환란이 없어요. А если мы будем просто жить без каких-то дел, то там, конечно, нам не будет приходить 모든 거 хаос. 다 대충 타협하고 양보하고 그러잖아요. 신앙도 적당히 하고 그러면 환란이 없습니다. И не будет хаоса, если мы будем вести верующую жизнь просто так. 그러나 오직 복음하면은 뭔가 사람들이 싫어하거든요. Но если мы будем говорить только Евангелие, то люди это будут не любить. 뭐 스데반도 적당히 얘기했으면 순교 안 했을 겁니다. Конечно, Стефан, если чуть-чуть говорил бы, он бы не умер бы. 근데 유대인들이 가장 아파하는 곳을 콕콕 다 찔러버렸어요. Но именно это тот человек, Стефан, который иудеев, 그 получается, обидел. 스데반이 엄청난 환란을 받고 순교하게 되잖아요. И бывает, что Стефан, получается, пришел к гонениям, и его убили. 이게 초대교회에게는 굉장한 위기였던 거죠. И ради ранней церкви это было большим кризисом. 그러나 이것도 하나님의 시간표 속에 있는 것이다라는 거예요. Но это тоже находится внутри Божьего расписания. 때로 우리가 주의 일을 할 때 생각지 않은 어려움이 올 수 있습니다. Иногда, пока мы ведем Божье дело, к нам могут прийти проблемы, о которых мы не могли 그때 задуматься. 생각을 잘해야 돼요. И тогда нужно хорошо подумать. 왜 우리한테 이런 일이 이렇게 하면 이제
제기하기 어렵습니다. Нам не нужно думать, что почему только у нас такие дела. 여기 하나님 뜻이 뭘까라고 찾아야 되죠. Нам нужно выявить, в чем же Божий замысел здесь. 이것이 도리어 하나님께서는요, 이들이 안디옥 교회를 탄생하는 전환점으로 갖게 하신 거예요. И именно этот кризис стал тем, чтобы изменить. 사실은 이 안디옥 교회 이전에 예루살렘 교회의 모습은 어땠죠? А до этой антиохийской церкви, Иерусалимская церковь какая была? 그 예루살렘 교회가요, 나름 믿음은 좋고 했는데 그 유대교의 그 율법주의 이것에서 빠져나오지 못한 상태였었거든요. И это было то состояние, когда они не смогли выйти из иудаизма. 율법주의에 빠져나오지 못하니까 이방인들에게 복음 전하는 것에 대해서 굉장히 부정적이었어요. И так как тогда они держались только за законностью, они не могли проповедовать странникам. 이런 수준 가지고는 세계복음 할 수 없으니까 하나님이 극단의 조치를 취한 것이 안디옥 교회를 탄생시킨 겁니다. И Бог, зная об этом, Он сделал так, чтобы антиохийская церковь родилась. 그래서 어떤 문제가 올 때마다 우리는 갱신의 사인을 봐야 돼요. И когда к нам приходят какие-то проблемы, мы должны это принять как за изменение. 그죠? 위기가 오고 갈등이 올 때 그것을 막 피하려고 하지 마시고 갱신의 기회로 삼으면 됩니다. И когда к нам приходят проблемы и кризисы, то мы должны это увидеть как за изменение. 야고보 사도의 순교가 있고 베드로 사도는 투옥되고 이런 일들이 계속 일어난 거죠. И есть же такие дела, когда люди начали умирать из-за этого. 그러나 더 중요한 응답은 뭐냐? 안디옥 교회가 탄생하게 된 과정입니다. Но самое важное было та ситуация, когда родилась антиохийская церковь. 주변에 어려운 일이 있을 수 있어요. 뭐 힘든 일이 일어날 수 있거나 우리가 가야 할 응답은 그 길대로 가는 겁니다. Да, рядом могут быть много таких трудностей, но мы должны идти по тому пути, которым должны. 우리가 할 일이 있는 거죠. Потому что есть то, что мы должны делать. 우리 교회도 마찬가지요. 새뜰 있는 교회를 위한 여정은 멈출 수가 없습니다. Наша церковь тоже не может остановить то путешествие, чтобы построить 3 двора. 지금 뭐 여러 가지로 그 국가적으로나 세계적으로 경제가 어려운 게 지금 사실입니다. Конечно, реально в том, что сейчас в нашей стране немножко тяжело. 금리도 오르고 여러 가지로 어렵죠. Сейчас и цены на все поднялось. 근데 그것만 바라보면 우리는 아무것도 할 수 없어요. Но если мы будем смотреть только на это, мы не можем ничего изменить. 우리가 할 일을 해 가야 됩니다. Мы должны делать то, что мы можем. 뭐 사도들은 잡혀가고 순교하고 뭐 여러 가지 문제들이 일어나지만 우리가 할 일은 해야 하는 거죠. Да, они апостолы, они умирали из-за этого, но мы должны делать то, что мы можем. 왜냐하면 그런 일이 없던 시대는 한 번도 없어요. Почему? Потому что не было ни одной эпохи, где бы не было бы такого. 다른 시간표가 오면 또 다른 문제가 또 우리를 기다리고 있으니까요. В другом расписании нас ожидает другая 우리가 проблема. 아무 문제 없을 때 무슨 일을 한다. 그건 사실 불가능한 일입니다. Невозможно, когда если без никаких проблем мы будем что-то делать. 사실 우리 교회가 지금 그 세계 선교하고 있는 것도 사실 어려운 중에 하는 겁니다. В какой-то степени то, что наша церковь сейчас миссионерствует в разные страны, ну, нам, да, тяжело. 경제가 남아돌아서 하는 경우는 극히 없어요. У нас нет ни одного человека, у которого финансы в изобильном состоянии. 하나님은 우리의 형편을 아시기 때문에 응답하실 것으로 믿습니다. И я верю, что Бог знает наше положение, и Он будет нам отвечать. 그래서 우리 여전도회도 마찬가지고 우리 다른 성도들도 마찬가지인데 하나님의 여정을 가고 있는 중이라는 것을 잊지 마시기 바랍니다. И наша женская организация и остальные верующие не должны забывать, что вы идете по Божьему расписанию. 하나님은 하나님의 일을 한 번도 포기한 적이 없어요. Потому что Бог не было ни одного раза, чтобы Он сдался от своего дела. 그죠? 우리가 안 할 뿐이지 하나님은 세계복음화를 한 번도 중단한 적이 없다니까요. Это мы не делаем, но Бог ни разу не останавливал евангелизацию мира. 그래서 하나님의 세계복음의 흐름에 내가 합류하느냐 안 하느냐 그건 우리 몫인 거지 하나님은 하나님의 역사를 멈춘 적이 없다니까요. Бог никогда не останавливал свои действия. Это мы решаем уже, идти по этому дороге или нет. 저는 그 금토일 시대라는 그 시간표를 우리에게 미리 알게 한 것도 전 큰 응답이라고 봅니다. Я думаю, для нас это большой ответ, то, что мы сейчас знаем эпоху пятницы, субботы, воскресенья. 우리가 관심이 없어도 금토일 시대는 올 겁니다. Даже если мы не интересуемся, эпоха пятницы, субботы, воскресенья придет. 우리가 준비하지 않아도 금토일 시대는 올 거예요. Даже если мы не подготовимся, эпоха пятницы, субботы, воскресенья придет. 미리 알고 그 흐름을 타는 것이 중요하죠. И очень важно знать это течение и находиться в нем. 옛날에 그 유목사님이 그랬잖아요. 개인 방송 시대 온다. 그때 그 대충 들었거든요. 정말 어마어마한 개인 방송 시대가 왔잖아요. И ранее же пастырь как-то говорил, что придет эпоха, когда люди будут сами себя транслировать по онлайну. 옛날에 그 제가 투지폰 알죠? 그냥 핸드폰 이거 애니콜 그거 쓸 때 그 핸드폰 쓸 때
나성조 목사님이 제일 먼저 이제 그 스마트폰을 사가지고 와서 나한테 아니 강 목사 시대 흐름을 다 이제 이 핸드폰은 스마트폰 시대로 넘어갈 거니까 빨리 준비해. 그런데 내가 그런 줄 이거 좀 하나 불편함이 없어. 내가 그걸 왜 사? 내가 그랬다니까요. И было время, когда у меня был старый телефон на клавиатуре, и пастор Нан, самый первый пастор, который купил среди нас смартфон, сказал: пастор Кан, подмените свой телефон, потому что уже эпоха поменялась. А я сказал: зачем, если мне удобно? 그래서 내가 그때요 나성주 목사한테 그랬어요. 아이고 나 목사님 오지랖 좀 그만 떨어. 목사가 맨날 그 무슨 IT 쪽에 관심 갖고 그 신경 그만 써. 내가 그랬어요. И я сказал пастору На, что зачем вы интересуетесь такими технологиями, мы же пасторы как 그때 бы. 나한테 인더니 강 목사가 특히 무식한 목사하고 내가 같이 세계복음을 못 하겠다고 그러더라고요. И пастор Ната тогда мне сказал: пастор Кан, я не смогу с тобой вести служение, если ты такой неумный. 그래서 내가 그래서 아니 스마트폰 이게 뭔지 모르겠지만 난 이거 안 나오는 거 세계복음 뭔 상관이 있었더니 그게 잘못된 생각이라는 게 이제 필요한 자료 이런 거 바로 보내고 바로 받고 다 이 안에서 이루어질 건데 그러면 혼자 뛰어다니면서 아날로그 청구를 할 거냐는 거예요. 그래서 이게 뭔 말인지 하나도 이해가 안 됐어요. И я сказал: зачем нам, пасторам, такие хорошие смартфоны, мы же как бы пастора. А он мне говорит так, что через этот смартфон мы можем обмениваться со многими людьми с информацией. 제가 확실한 기억이는 안 나지만 우리 교회에서도 제가 스마트폰은 제일 먼저 사지 않았을까 싶어요. Конечно, я точно не помню, но, наверное, в нашей церкви среди нас всех я, наверное, самый первый, кто смартфон приобрел. 그래서 제가 막 자랑하고 사라고 했던 기억 아마 나실 거예요, И, 여러분. наверное, кто-то из вас помнит, что я купил и 왜냐면 그 хвалился. 나서서 계속 강의를 받았어요. 내가 만날 때마다 막 어플이란 단어 처음 들을 때 어플이 뭐지? 이게 어떻게 구동되는 거지? 하나도 모를 때 계속 LTE가 뭔지도 모르고 와이파이가 뭔지도 모를 때 이 차이를 설명해 주는데 알쏭달쏭했었어요. 그런데 지금 시대 어때요? И каждый раз, когда я встречался с пастором, она каждый раз мне говорил про эту новую технологию. Я тогда не знала еще, что такое приложение, что 그래서 такое 애니콜 들고 Wi-Fi. 있는 사람이 있어요? 애니콜? И есть среди вас сейчас люди, у которых старые телефоны? 다 스마트폰. 이게 3살짜리도 그거 들고 그거 쳐다보고 있잖아요, 벌써. И даже уже 3-летний ребенок на своих руках держит такой смартфон. 시대는 이렇게 흘러가는 겁니다. Потому что эпоха так течет. 이 흐름을 내가 타느냐 안 타느냐는 건 내 몫이지 흐름은 멈추지 않는다니까요. Течение, она идет по своей дороге. Важно, я буду внутри этого течения или нет. 하나님의 세계복음의 여정은 멈추지 않고 가고 있어요. А именно Божье течение, евангелизация всего мира, она не остановилась, она идет. 내가 관심이 없고 내가 필요함을 너무 느끼니까 난 상관없어 하는 건 내 몫이 내가 투덜대는 거지. 하나님은 상관없이 하나님의 역사를 이루고 가고 있다니까요. И за мной уже выбор, буду я находиться в этом или нет, а Бог, Он идет по своему течению. 지금 다민족 시대 왔다고 하는데 여러분 실감 나세요? И вот сейчас эпоха иностранцев, знаете вы? 지금 다민족 시대 왔습니다. И к нам уже пришла эпоха иностранцев. 제가요 우리 사야 이렇게 와서 러시아 통역하고 있는데 이렇게 통역 준비시킨 교회가 우리 다락방 안에 몇 교회 안 돼요. И даже в нашей в Таракбанской организации очень мало переводчиков, которые уже подготовлены. 누가 그러더라고 강 목사는 코끼리 뒷걸음지다가 쥐 잡은 격이라고 나한테 그러더라고요. И какой-то пастор говорит, что пастор Кан, как вы смогли переводчика подготовить? 그때 당시 그런 생각 별로 없이 했는데 이게 시대를 앞서가는 이게 흐름을 제대로 탄 거죠. И раньше об этом никто не думал, но сейчас такая эпоха, когда мы можем идти по этому течению. 아마 처음에 이렇게 뭐 통역하고 그럴 때 성도님들도 저런 걸 왜 할까 이렇게 하는 사람들이 혹 있었을지 모릅니다. Наверное, среди вас есть такие были верующие, которые вначале говорили, зачем ей переводить. 시대는 지금은 다민족 시대로 가고 있다니까요. Но сейчас эпоха такова, что иностранцев. 지금 그래서 237 5천 종족이라고 하는 흐름을 여러분이 놓치면은 이건 도태되는 겁니다. И если вы сейчас упустите течение 237 стран и 5000 племен, то что с нами будет? 다민족 시대는 지금 우리가 반드시 응답받아야 할 시대적인 미션이에요. И сейчас эпоха иностранцев — это та миссия, сейчас, которую мы должны 여기 우리 получить. 중직자들 여전도회 남전도회가요. 여기에 빨리 대응해야 됩니다. И что мужская, что женская организация нашей церкви, вы должны побыстрее войти в это. 그리고 치유 사역하는 교회가 돼야 돼요. И мы должны стать церковью, которая будет вести движение исцеления. 지금은요 산담체가 거의 명상, 기운동, 뭐 신접운동 거의 전 세계 사람들이 거기에 빨려들고 있어요. Потому что сейчас 3 организации через медитацию завоевывают. 절들마다요 템플 스테이 안 하는 데가 없어요. И в каждом храме в буддизме нету ни одного, 뭐 кто бы не был. 절들마다 무슨 저기 산사 음악회 그 사람들은 지금 이 명상과 이런 것들을 막 어마어마하게 지금 움직이고 있습니다.
И в каждом буддийском храме сейчас свое организация, свое течение происходит. 코로나 시대 때 우리는요 모이면 큰일 난다고 하고 있을 때 절에는요 해외 방문자들이 절에는 멈춘 적이 없었어요. И во времена короны, когда наша церковь отдыхала, но в буддийском храме они не останавливались. 치유 시대인 겁니다. 왜 그러니까 서양 사람들이 과학, 문명, 문화 이런 발전했지만 속은 텅 비었기 때문에 뭔가 동양의 이런 것들이 굉장히 그럴듯해가지고 이 매력을 막 여기 그 유혹을 당하고 있는 거거든요. И в каких-то странах даже сейчас очень развитая наука и технологии, но внутри они пустуют. 이번에 그 우즈베키스탄 갔는데 거기요 우즈베키스탄에 그 어마어마하게 큰 절을 짓더라고요. 아니 저기 절이 아니라 저기 뭐야 모스크를 짓고 있더라고요. На этот раз, когда я был в Узбекистане, они там строили большую мечеть. 근데 무지하게 커요. Она очень большая. 근데 옆에 또 짓고 있는 거예요. Но несмотря на то, что уже есть, они рядом еще начали строить эту 제가 мечеть. 거기 이제 그 한번 가서 보자 해서 관광 갈 겸 들어가 봤어요. И так как по туризму мы решили пойти в эту мечеть. 모스크가요 아무것도 없어요. 가운데 그냥 넓은데 그냥 밑에 카페트만 쫙 깔려 있습니다. И внутри мечети ничего нету, кроме как чтобы намаз читали. 가운데를 향해서 그게 이제 저기 메카를 향해서 방향을 잡아가지고 짓는다 하더라고요. И говорится, они строят храм именно касаемо в сторону Мекки, чтобы молиться туда. 그랬더니요 남자들은 거기 와서요 그 자는 사람도 엄청 많아요. И очень много мужчин, которые приходят внутрь этого храма и там, ну как бы засыпают. 지붕이 엄청 높으니까 거기가 시원한 거야. 그러니까 거기 그 사람들 거기 와서 잠도 자고 쉬기도 하고 그런 사람들 되게 많더라고요. И очень много людей, которые заходят внутрь мечети и могут отдыхать, потому что там очень летом очень прохладно. 옆에 갔더니 코란을 쫙 이렇게 전시해 놨어요. А с одной стороны было очень много Коранов. 전시한 게 아니라 우리처럼 이렇게 성경책 보관하듯이 코란을 이렇게 쌓아놨어. 그래서 나하고 그 6.1조 목사님하고 둘이 가가지고 코란 막 봤어 이렇게 보지 이렇게. И как мы сзади ставим уже Библию, и мы там посмотрели с пастором Ю, Коран, получается, 그랬더니 открыли. 막 모슬렘 거기 어떤 막 뛰어오더니 막 뭐라고 하는 거예요. 만지지 말라 이거 만지지. И оттуда прибежал один к нам человек и нам сказал, чтобы мы не трогали эту 그러니까 무슨 книгу. 말인지 모르면서 얼른 났어요. 딱. И так мы не знали, что он говорит, мы просто отпустили эту книгу. 가서 손을 씻고 와서 경건한 모습으로 와서 만지라 이거야. И это мужчина имел в виду, нужно помыть сначала руки, быть чистым, а потом уже взять в руки 네 Коран. 손이 더러운 거 뭘 만지고 와서 이 코란을 만졌을 텐데 이 불경스럽게 건드리지 말고 가서 손 씻고 깨끗하게 와서 한 장 한 장 넘기라 이거지. Это мужчина имел в виду, что вы трогали другое иное, грязными руками трогаете Коран, идите помойте, а потом уже трогайте. 코란 내용이 뭐겠어요? А содержание Корана на какое? 귀신의 얘기 가득한 건데 그걸 그렇게 막 하는데 사람들이요. 거기 한번 그 모임 집회할 때마다요. 그 길이 다 막힌대요 주변 길. И получается, когда читают днем Коран, многие люди, говорится, там собираются. 근데 그게 모슬렘 그 우즈베키스탄 막 그러냐면 해외 관광객들 와서 같이 한대요. Но не только в Узбекистане люди, мусульмане, и многие иностранцы приезжают в мечеть, поклоняются. 유럽인들, 미국인들 엄청 같이 와서 같이 한대요. 그러니까 이게 보이지 않게 계속 이게 자기들끼리 포교하고 있는 거예요. И что европейцы, что американцы приезжают в мечеть и тоже поклоняются, не только они. 그래가지고 우리 거기서 이제 한번 야단 맞으니까 좀 되게 당황스러워 가지고 유 목사님이 그러더라고. 여기서 우리 기도하고 가자고. И так как нас там поругали, нам было как-то не по себе, и мы с пастором Ю просто решили помолиться. 4명, 5명 이렇게 4명이 있죠. 딱 해가지고 딱 무릎 꿇고 이러고서 딱 이렇게 기도했어요. И мы просто тоже, как они, свои руки собрали и начали молиться. 한국말 이것들 못 알아들을 거니까 우리 통성으로 하자. Так как они не понимают корейский язык, мы, конечно, сели на колено и начали громко молиться. 하나님 이 알라 귀신 예수 그리스도 명하노니 떠나가지. Мы начали именем Иисуса Христа связывать все силы тьмы. 한국말 아는 인간이 있으면 우리 큰일 나는 거지만. Конечно, плохо было бы, если там был бы человек, который понимает корейский. 여러분. 시대 흐름이 지금요 3단체가 세계를 완전히 장악하고. И именно 3 организации сейчас захватила эту эпоху и руководит. 이방 종교, 모슬렘 세계를 완전히 잡고 있어요. И именно мусульмане, иностранцы, они захватывают сейчас 지금 мир. 우리가 무엇을 해야 할 건가
이건 물어보나 마나요. И нам нужно побыстрее узнать сейчас, что мы должны делать. 진짜 오직 복음 전하지 않으면요 희망 없습니다. 미래. Если мы не будем благовествовать только об Евангелии, то нету никакой надежды. 그 일 하라고 하나님 우리를 먼저 택하여 부르신 거예요. И Бог ради этого дела нас призвал. 얼마나 감사하고 귀한 일입니까? Насколько мы должны благодарить за это. 그래서 우리 여전도에 가요. 생각하세요. И наша женская организация, 지금 우리가 하는 게 подумайте, 그냥 교회에서 무슨 좀 밥이나 하고 막 이런 무슨 이런 인다 생각한다면요. 이거 큰 착각입니다. если вы будете сейчас думать только, что в нашей церкви, что кушать, 우리가 밥할 готовить. 일이 없어서 교회 와서 밥합니까? Вы что, приходите в церковь, чтобы только готовить? 그게 아니에요. 여러분 이게 이런 물건들이 교회에 있어서 하나님의 나라를 위해 쓰여지기 때문에 이게 성물이라고 하는 거예요. Мы говорим, что такие предметы внутри церкви – это Божий подарок. 이게요. 저기 밖에 나가 있으면 가라오케에서 쓰는 마이크가 돼 버려요. А если этот, например, микрофон вынести наружу, это просто стать микрофоном для караоке. 무엇을 위해 쓰여지냐에 따라서 이게 성물이 되기도 하고 가라오케 도구가 되기도 하는 거예요. Бывает, что этот инструмент, ради чего он будет использован? Он может стать и подарком ради церкви, или просто микрофоном 여러분이 для 세계복음하고 караоке. 상관없으면 그냥 아줌마들에 불과한 거예요. Неважно. 그러나 세계복음을 하면 여러분 성도가 되는 거예요. Но вы верующие, те, которые будут вести евангелизацию мира. 여러분이 그냥 아무 목적 없이 밥한다. 그러면 그냥 밥하는 식순이가 되는 거예요. Если вы станете без никакого Божьего слова просто готовы, вы просто станете 피곤한 поварихами. 일인 거예요. 피곤한 일. Это просто тяжелая работа для 그러나 вас будет. 세계복음의 언약을 가지고 한다 그러면 그건요 거룩한 하나님의 일이 되는 거예요. Но если вы, имея евангелизацию завет мира, будете делать, то это станет для 이런 Бога подарком. 정체성을 발견하지 못하면 이한테 잡히는 거예요. Если вы не выявите такую уникальность, то вы будете захвачены просто работой. 이리가 어떻게 공격하겠어요? А что? 야, 나 이거 다 쓸데없는 짓이야. 너 왜 이거 너 이게 피곤하게 이런 일을 하냐? 너 왜 너만 하냐? 이런 생각한다. 그러면 이리가 우리의 영혼을 사로잡아 버리는 거예요. И бывает, что мы можем быть захвачены так, что, можно сказать, мы устали, зачем мы без конца это будем делать? 내가 주님 앞에 쓰임 받는다는 자체만으로도 우린 감격해야 돼요. Мы должны благодарить так, что если мы даже ради Божьего дела хоть немножко что-то можем сделать. 그게 안디옥 교회의 시작입니다. И это стало началом антиохийской церкви. 야, 우리가 주를 위해 쓰임 받았다는 것 자체가 이 얼마나 영광스러운 일이냐. То, что мы ради Божьего дела служим, насколько это очень большое дело. 여러분 그 옥합을 깨 주님 앞에 부었던 그 여인이 무슨 생각을 벗겠어요? И когда та женщина принесла Иисусу самое драгоценное масло, что она думала? 그 여자는 옥합의 가치를 보지 않았어요. Она не считала именно масло драгоценным. 그리스도가 우리 집에 왔다는 것만으로도 감격했던 거예요. Она была благодарна тем, что Христос вошел в ее дом. 우리가 주를 위해 쓰임 받는다는 것 자체만으로도 우리는 행복해야 됩니다. И то, что мы ради Бога используем, мы должны быть счастливы. 이 비밀에 전도자 바울이 어느 날 합류하기 시작하는 겁니다. И именно в это время апостол Павел начал принимать участие. 바울이란 사람이 얼마나 뛰어나고 잘난 사람입니까? И человек по имени Павел, насколько он был очень таким успешным человеком. 바울은 최연소 산헤드린 공의회의 회원이었어요. Павел, он был на самом высоком, он был самым богатым. 오늘날로 굳이 비교한다면 최연소 국회의원이었단 말이에요. И сегодняшними словами, наверное, он был самым высокопоставленным политиком был бы. 근데 그 바울이 복음을 알고 나서 그 모든 것을 다 내려놓고 오직 전도하는 데 인생을 걸었어요. Но Павел, после того, как познал Евангелие, он поставил все только ради проповедования. 뭘 봤기 때문일까요? Что он увидел? 하나님의 위대한 역사를 봤기 때문에 그래요. Потому что он увидел величайшее действие 전 Бога. 우리 여전도의 회원들이 그걸 보시길 바랍니다. И я желаю, чтобы наша организация женская смогла увидеть такими 그러니까 глазами. 그걸 못 보면 다 이것저것 다 시험거리가 되거나 갈등거리가 돼요. И если мы это не можем увидеть, то для нас все будет казаться какой-то помехой. 가끔 그러죠. 왜 나만 이거 하냐고. 그런 얘기 이제 지금은 안 들리던데 이렇게 둘러둘러 들려요. И мы же говорим, почему я должен только так делать? 둘러둘러 들린다니까. Но вот это все слухи, они ходят по церкви. 그런 생각이 들어요. 아유, 지옥 갈 리가 살아났는데 그렇게 불평할 게 있냐 이런 생각이 들어. И я думаю, зачем так попусту говорить? 뭐가 불평할 일이 있겠습니까? И зачем вам неудобствовать? 복음을 위해 쓰임 받는 것 자체가 행복한 일이지. Вы должны быть счастливы тем, что вы ради Евангелия можете быть 그럼 используемы. 아무것도 문제가 안 돼요. И это ничто не становится проблемой. 그 심정을 가지고 하나님 앞에 서는 거 아닙니까? И таким сердцем вы должны предстать перед Богом. 이제 말씀을 맺습니다. И дам заключение. 하나님은 우리의 믿음을 보신다는 거죠. И говорится, что Бог смотрит на нашу веру. 우리의 믿음이 결국은
우리가 받을 응답의 내용입니다. Потому что наша вера есть наш ответ. 여러분 생각해 보세요. 내가 얼마나 소중한 사람인가? Посмотрите сами и подумайте, насколько же я самый 내가 ценный. 얼마나 중요한 일을 할 사람인가? И насколько я такой важный человек. 문제는 그거를 못 보고 있다는 게 안타까운 거예요. Проблема в том, что мы это не видим сейчас. 다행히도 저는 우리 성도님들이 그걸 보고 있다고 해서 생각하니까 감사합니다. Но я благодарен тем, что я знаю, что наши верующие знают. 여러분은 세계복음 할 사람들이. И вы те люди, которые будут вести евангелизацию этого мира. 이제 하나님은 여러분을 통하여 위대한 일들을 행하실 것입니다. И теперь Бог через вас будет совершать великие свои дела. 하나님의 축복이 바로 결산이 될 것입니다. И именно Божье благословение для вас станет заключением. 그래서 기억하십시오. И запомните, 지금 우리가 하는 일은 영원한 보좌를 움직이는 일이다. и дело, которое мы сейчас делаем ради наивечного небесного престола. 여러 교회에서 봉사할 수 있습니다. В каждой церкви мы можем вести волонтерство. 여러 단체에서 헌신할 수 있어요. В каждой организации мы можем служить. 그러나 복음 전하는 교회에서 복음을 위하여 헌신하는 거 아무나 할 수 있는 건 아니에요. Но не каждый может служить в церкви, где говорится только об Евангелии. 이건 하나님이 특별한 은혜를 입은 자들만 가능한 거다. И это могут делать только те люди, которые получили особенную благодать Бога. 그러고 보면 여러분은 특별한 분들이에요. И вы те очень особенные люди. 일부러 내가 위로하려고 하는 게 아니고 진짜로 특별하다니까요. Я не говорю, чтобы вас утешить. Вы действительно особенные люди. 이 축복을 매일 확인하기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне Господа желаю, чтобы вы каждый день знали это благословение. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 우리에게 주신 이 놀라운 위기 속에 축복을 발견하게 하시고 И дай нам сегодня выявить это Твое благословение. 세계복음화의 주역으로 쓰임받게 하옵소서. И дай нам стать героями 우리 евангелизации всего 여전도회가 мира. 할 일이 많습니다. И наша женская команда еще предстоит более многому дел. 그것이 단순한 일이 아니고 하나님의 나라를 위한 일임을 주께서 아시고 축복하실 줄 И 믿사오니 я верю, что, Господь, Ты знаешь, что это все дела ради Божьего Царства. 우리 여전도회가 그 비밀을 알고 늘 감사하며 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하옵소서. И дай нашим верующим стать той жизнью, которая будет воздавать всю славу только Богу. 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.